Tini cha salo Bagachatal ADC Village, New Gonjolima o kaisa hati panda songchajakkha Greater Tipraland ni awaimungno twiwi Tipra Mothani bwkhaktwi. Tini o hati panda o manjakbaikha Korbuk Tipra Motha Block Committee ni achukphang takhuk okra Hiranmoy Tripura, takhuk Donsen Tripura akonsongno twiwi YTF Central Committee ni adong takhuk Surojit Marak akonsong. Andolon ma khlaio, si gonotontro khlaimani chwng tini 70 bosor kaha, 70 bosor gonotontro khlaimani pore chwng tamo nukha, tini dopha kwlwkha, ha kamaha. Bini bagwi chwng 184 jon rajani bongsodhorni bwsa, rajano tini bachai phaijak je chini dopha bai hano ma thwngnani bagwi. Chwng er age CPM sorkaro 25 bosor chwng CPM sorkar khaiha, khaimani poreo chini tini gorib hoite, krisok hoite, bekar hoite, joto lanchito bonchito khlaijak phwrwngwi chwng slogan tisalaiha, chwngno paltai hinwi. Chwng joto ba paltaiha, joto ekhai chwng paltaiha je paltai je BJP sorkar gothon khlaiha. BJP sorkar gothon khlaimani saka BJP ba protishruti rijak tong, chwngno kwbangma protishruti rijak tong. Je tini bura papa hoite, rega hoite, kormochari hoite, bekar hoite, krisok hoite, joto protishruti rijak tongo. Kintu sorkar gothon ongmani poreo o je protishruti rijak joto ulta, ekdom jolonto proman, bhai khe proman, saha tamo bura patano 2000 khai rwnai. Sorkar phaimani loge loge sara Tripura prai 30,000 moto bura pata bondo. Boni bwsa onek percent bisi. Haini bagwi ang no sana muchungo 2026 o Tiprasa borok bwswk, Boroni bwsa bwswk, bono ekta thikijaknai. Chini suru i Tripura ya bibhinno o naio. Hala chini chwng tabok suru Maharaja Tripura ya, Assam, Mizoram, Meghalaya bibhinno jaga thangwi chini je seven